laꞈ lonˉ leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 10 te leh 17 hk'a gaˬ yoˬ le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 10 te leh 17 hk'a gaˬ yoˬ. Mawˬ peuˬ ve k'o, teˇ geh nyi leh g'aw k'ai shaˍ le. Ngaˬ maˍ piˇ ve, ngaˬ te ve, ngaˬ dawˇ law taˍ ve, ngaˬ yonˍ ve, ngaˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ngaˬ haꞈ pehnˇ ve leh ngaˬ nyi ma yeˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ g'a shiˍ taˍ peuˬ. Aˍtiˆawˍ venˇ, Iˉkawˇneˆ venˇ leh Luˇtaˍraˆ venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ ve hk'e, fawˉ ve mehˍ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ ve htaꞈ htawˇ, nawˬ g'a mawˬ g'a shiˍ taˍ peuˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan gaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve chaw leh heˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ te shaˍ haiˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui shu htaꞈ heˍ leh, shu htawˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ heˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ nawˬ g'a henˇ taˍ, nawˬ g'a henˇ leh hk'a dehꞈ g'a yonˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yeˬ chaweh vawˆ taˍ-oꞈ. Nawˬ a shu geh g'a henˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ htawˇ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ cuˇ yiˍ peꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ nyiˇ miˬ niꞈ maˇ gaˬ-oˬ le, shaˍ g'uˇ geh la ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ha lehˬ ha k'a le, hkehˇ g'awˆ tsuhˇ laˇ ve, yehˬ shaw shiˆ laˇ ve, kanˉ te laˇ ve leh, nawˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e kaꞈ, a pa neˬ e aˬ htoꞈ ma te tuˬ cawˬ le le k'oˆ leh, hpeˆ le tehˆ le te leh awˬ hk'e leh, nawˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e chi hk'e te laˇ law k'o, nawˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Oˇ nyi ma sha ve le, ha lehˬ ve, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma heuˆ cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma loˍ ve kaꞈ, nyi ma awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ. Hteuˇ tiꞈ k'oˆ kaꞈ shu geh awˬ ca chiˇ leh awˬ hk'e leh piˇ la ve le, nyi ma sha jaˇ ve law le, ha lehˬ ve law. Awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ huiˉ ma hkawˇ na laˇ ve le, dawˇ law ve awˬ ceuˬ te laˇ ve chi hk'e ve pa taw leh nyi ma sha jaˇ ve ha lehˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ha lehˬ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ law k'o, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ geh lo cawˬ ve biˇ sheˆ jaˇ ve awˬ bon chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo lehˬ maˇ chaweh piˇ laˇ naꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui ve awˬ to heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui veuˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ kaꞈ, a ciˉ ceh ngaˬ hui g'a ve yoˬ le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve, nawˬ haꞈ ve htaꞈ na maˇ g'a leh, nawˬ haꞈ ve htaꞈ a yeˇ maˇ te leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ga maˇ g'a te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kanˉ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ te biˇ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chi ve venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh, awˬ leh meuˇ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a tuˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ hkui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw feuˍ daꞈ tehˬ daꞈ maˇ g'a-o ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Shinˉ nyi htaˇ cehˬ bon yehˬ laˬ laˇ law k'o, awˇ chi meh Hkriꞈ yaˇ law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve le. Shinˉ nyi htaˇ maˇ heˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ daꞈ hk'aw chehˇ htaˇ hk'e le le htaˇ ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ htaˇ law k'o hk'e leh, nawˬ Hkriꞈ yaˇ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ feuˍ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, aˬ ma te leh chi hk'e ve le, chi hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve hk'e le tawˇ yaw chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve hk'e le te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'ai ve hk'e le k'ai chehˇ ve pa taw leh, nawˬ Hkriꞈ yaˇ laˇ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ laˇ, feuˍ daꞈ maˇ g'a ve. Shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ bon yehˬ k'ai laˇ htaˇ, awˇ, nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ, shinˉ nyi k'awꞈ ponˬ laˇ k'o, nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ leh a, hk'e k'awꞈ k'ai ve le. Chi pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'awꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh awˬ lawn k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e ve pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hehnˇ la ve pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, chaw hk'awˇ k'awˇ g'aˇ geh chaw daꞈ teˇ g'aˇ chehˇ law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o chaw daꞈ oˇ ve kaꞈ chaw hk'awˇ hpehꞈ ve k'o, chaw daꞈ teˇ chi g'aˇ, chaw daꞈ k'awˇ g'aˇ geh chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ ca chehˇ la k'o kaꞈ, awˬ leh meuˇ chehˇ k'ai chehˇ laˬ laˇ k'o, chaw hk'awˇ ve kaꞈ chaw daꞈ hpehꞈ ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ oˇ ve chaw daꞈ geh ca chehˇ la ve pa taw leh le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngai ngai tawˇ hkawˇ k'oˆ law k'o k'ehˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ การเมือง k'oˆ ve, mvuhˇmiˬ kanˉ te ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ chi ve hk'a leh, ngaˬ hui chaw yaˇ geh teˇ geh tawˆ la leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve chi awˬ bon kanˉ laˇ, chi awˬ mvuhˇmiˬ kanˉ laˇ, chi awˬ bon liˇ shiˉ hk'aˇ laˇ, chi awˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve k'o, Hkriꞈ yaˇ haꞈ nyi a nyi kaꞈ mvuhˇmiˬ kanˉ hk'e le yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve, mvuhˇmiˬ haꞈ nyi a nyi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hk'e le yoˬ. Hk'a shuˍ te chehˇ ve le. Ngai ngai k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a chi teˇ hkui leuˆ daꞈ ve hk'e le kaꞈ hk'e yoˬ le ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve naˉ. Heˆ tehꞈ awˬ tehˬ awˬ na te leh cawˇ caˇ leh leuˆ a ve kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o k'ai pa haˉ piˇ feh chi hk'e k'awꞈ cawˬ chehˇ ve chi hk'e k'ai ve, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ chi hk'e le ve hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui g'a miˇ a law k'o, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Meuˍ nyiˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh heh kuˉ ehˍ ve le. Meuˍ nyiˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh heh kuˉ ehˍ ve, maˇ heˆ k'o hk'e leh suhˆ hpu le, suhˆ meuˍ maˇ k'oˆ gaˇ le. Meuˍ nyiˉ maˇ heˆ k'o meuˍ hpu le, heh kuˉ ehˍ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ moꞈ hk'aw hk'aw keu leh iˉ kaˆ keu leh keu caˉ piˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o heh kuˉ ehˍ ve k'o kaꞈ hpu nehˆ pawꞈ yaw nuˇ nehˆ hpehꞈ ve le. Nawˬ k'awꞈ caˉ maw jaˇ law k'o kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o cehˬ nehˆ hpehꞈ le, iˉ kaˆ hk'e le k'ai ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le, co pawˆ a pawˆ G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ heh jaˇ dawˇ a ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve awˬ ti a ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Oˇ G'uiˬsha a yiˇ maˇ te le. A shu yawˇ ve a loˍ a yiˇ te ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ a yiˇ te ve pa taw, awˬ ti oˇ hk'e le ve chehˇ k'ai chehˇ laˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ a ve awˬ g'aˇ heh ve kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw hk'e le hpehꞈ ve. G'aˇ u htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'aˇ u k'oˆ ve chi hk'e le le htaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui nyi nyi k'o heh kuˉ heh tawˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'o nuˇ nehˆ ve mehˍ ve, awˬ guiˬ k'oˆ heh kuˉ ve cehˬ a laˇ k'o, g'aˇ u chi awˬ hk'aw k'o awˬ guiˬ k'awꞈ nehˆ le nuˇ nehˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'aˇ uˉ ve yoˬ leh g'uiˬ haw hk'aw keu caˉ piˇ k'o, g'a hteꞈ caˉ k'ai g'a hteꞈ caˉ laˬ k'o, awˬ hk'aw nuˇ nehˆ oˇ ve kaꞈ heh kuˉ heh tawˆ hpehꞈ ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ yonˍ hehˉ a ve dawˇ a ve le. Yonˍ hehˉ a ve dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nyi ma nuˇ nehˬ leh G'uiˬsha haꞈ ve, nyi ma nuˇ nehˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ laˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ g'awˬ te k'ai g'awˬ te laˬ leh awˬ hk'aw nyi ma nuˇ nehˬ ve kaꞈ heh kuˉ heh tawˆ te leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a-oˬ. G'uiˬsha nuˇ nehˬ yawˆ yan ve awˬ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Nyi ma heh la ve le. Yaꞈ k'aw hpuiˇ ve miˬguiˬ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ce loꞈ e leh awˬ hk'e leh awˬ yeˬ yeˬ la maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve laˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, laˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ g'awˬ chehˇ ve laˇ leh g'awˬ yeˬ ve laˇ, g'awˬ hu leh g'awˬ guˇ leh g'awˬ yeˬ tehꞈ kaꞈ, nawˬ g'uiˬ haw hk'aw keu caˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ haw shaˍ caˉ k'aw shaˍ awˬ hpaꞈ oˇ ve chi k'awꞈ hpe laˇ leh, oˇ yaꞈ sheh htaˇ nawˬ hpeuˆ a leh, aˉ hk'aw yuˬ k'awꞈ la htaˇ hk'e le hpehꞈ ve k'o, laˬ hpaꞈ chi teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Keu caˇ ve g'uiˬ haw oˇ ve chi awˬ hk'e leh, hpuˉ ehˍ ve kaꞈ, hpuˉ ehˍ kehˬ ve kaꞈ keu leh caˇ ve chi nawˬ laˬ hpaꞈ keu leh caˇ piˇ a k'o, laˬ hpaꞈ oˇ ve yawˇ awˬ piˍ piˍ awˬ caˍ awˬ hpaꞈ hk'e le k'awꞈ k'awꞈ la ve hpe laˇ ve le. Awˬ hpaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve, awˬ caˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw yawˇ geh keu a ve iˉ kaˆ oˇ ve ngaˬ hui nyi nyi htaˇ, iˉ kaˆ oˇ ve chi hpuˉ ehˍ kehˬ keu caˇ ve chi shiˉ ehˍ hpehꞈ ve k'o, laˬ g'uiˬ hpehꞈ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ pa taw leh ngaˬ huiˉ ma awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ huiˉ ma pa taw leh, laˬ hk'e le ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Meuˍ nyiˉ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Hkriꞈ yaˇ g'aˇ u hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ ve, laˬ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui a pa taw leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui peˬ pa piˇ maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi hk'e te peˬ pa leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma peˬ pa laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ te laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ peuˬ daꞈ-oˬ le, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a-oˬ. Bon yehˬ k'ai laˇ htaˇ teˇ hkui ceh maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 maˬ, 19 maˬ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ nyi k'ai law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Lawˇtaˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Lawˇtaˍ leh Aˍbraˍhanˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi, yawˇ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve paw sha la ve a pa taw leh teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. To nuˇ to shaˆ maˇ laˇ ve a pa taw leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve a pa taw leh, to nuˇ to shaˆ hawˉ paˍ awˬ ceˬ paˍ dawˆ daꞈ beuꞈ daꞈ maˇ cawˇ daꞈ laˇ ve a pa taw teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Lawˇtaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ huiˉ ma mehˆ g'uˇ suhˍ miˬguiˬ chi hk'e k'ai cawˬ ve nyi leuˉ a nyi. Nawˬ hk'aˬ hpawˇ k'ai le, ngaˬ huiˉ ma teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ law, teˇ geh chehˇ k'o pa haˉ cawˬ la tuˬ law. Chi a pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw leh chi hk'e maˇ cawˬ gaˇ. Nawˬ leuˉ yuˬ, nawˬ laꞈ sha hpawˇ k'ai-o, ngaˬ laꞈ mehˍ hpawˇ k'ai tuˬ, nawˬ laꞈ mehˍ hpawˇ k'ai-o, ngaˬ laꞈ sha hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ chi Lawˇtaˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Lawˇtaˍ chiˇ nyi leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ hpawˇ chi, oˇ, daꞈ jaˇ miˬguiˬ hkuiˇ jaˇ, G'uiˬsha ve hko hk'e yoˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve, awˬ ti chi hk'e hpehꞈ ve a pa taw leh, Lawˇtaˍ chi oˇ hpawˇ leuˆ k'ai ve yoˬ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ hpawˇ, Gawˇmawˇraꞈ venˇ hpawˇ leuˆ k'ai ve. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ hpawˇ leuˆ k'ai leh, Lawˇtaˍ chi oˇ chehˇ ve. Oˇ Lawˇtaˍ chi oˇ chehˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chi, Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw loꞈ-e maˇ haˆ mehˍ, yawˇ kaꞈ maˇ loꞈ-e hpehꞈ, maˇ loꞈ-e haˆ leh kawˆ ve. Awˬ baˬ chehˇ leh, oˇ, venˇ paˇ awˬ maˇ vuiˇ maˇ neˇ aˉ poꞈ k'oˍ te chehˇ leh, nuˇ hawˇ ve naˉ, to nuˇ to shaˆ hawˉ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ te k'ai te laˬ leh teˇ pawˆ ciˇ ciˇ nyi pawˆ ciˇ ciˇ te leh awˬ k'ai nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Oˇ, Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw hk'e leh, taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te kuiˬ daꞈ ve daꞈ ve venˇ hpehꞈ ve law vaˬ, nyi sha ve venˇ hpehꞈ ve law vaˬ tehꞈ dawˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Lawˇtaˍ chi awˬ leh meuˇ Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hpehꞈ ve. Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, oˇ, venˇ ve taˍ meuꞈ hpeꞈ lo mui paˍ le, venˇ ve taˍ meuꞈ hpeꞈ awˬ lo mui paˍ k'awꞈ te tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ co-e venˇ htaꞈ venˇ ve taˍ meuꞈ hpeꞈ awˬ mui ve chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law, chi beuꞈ teˇ co-e suhˉ jeˬ paˍ hk'e le ve le, oˇ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ca cawˬ laˇ k'o shiˍ daꞈ laˇ leh, oˇ ve venˇ ve taˍ meuꞈ hpeꞈ awˬ laˬ ve yehˬ miˉ hpaˇ lo laˬ ve, oˇ kaˬ lo mui ve chaw mawˇ chaw kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ geh laˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ lawn chi ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le, hk'aˬ hk'e cawˇ ve le, a shu teˇ g'aˇ cawˇ ve le, hk'aˬ shu teˇ g'aˇ yaꞈ ve le, suhˉ jeˬ aꞈ. Oˇ kaˬ lo mui leh suhˉ jeˬ paˍ ve chaw chi chaw mawˇ chaw kehˉ oˇ teˇ g'uiˬ cawˬ suhˉ jeˬ paˍ tehꞈ shu taˍ g'uiˬ leh oˇ hk'e te mui tcuh ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ Lawˇtaˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o hk'e leh, Aˍbraˍhanˍ hpaˆ daꞈ laˇ leh Sawˉdonˍ g'oˇ moˇ laꞈ venˇ paˇ lo ca chehˇ la ve, Sawˉdonˍ venˇ paˇ lo ca chehˇ la ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te k'ai te laˬ leh, Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ kaꞈ venˇ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ e leh, awˬ leh meuˇ venˇ hk'aw kaꞈ shu k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ leh suhˉ jehˬ paˍ hpehꞈ la ve. Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'e leh daꞈ ve venˇ laˇ. Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'e leh daꞈ ve venˇ maˇ heˆ. Haiˬ jaˇ ve, luˬ ve sheˆ ve, hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ teˇ geh yaˇ miˇ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi htaꞈ maˍ daˇ ve awˬ ti hpehꞈ leh, venˇ chi hk'e le ve venˇ hpehꞈ ve maˇ daꞈ ve venˇ. Luˬ ve sheˆ ve venˇbaˆ awˬ lawn chi G'uiˬsha geh lo taˍ gaˬ leh, G'uiˬsha te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ yaꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Lawˇtaˍ chi awˬ hk'e leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yonˍ leh hk'aˬ hk'e te g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yawˇ kaꞈ mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ Sawˉdonˍ venˇ paˇ lo neˇ k'ai leh teˇ pawˆ kehˉ teˇ pawˆ neˇ k'ai leh awˬ leh meuˇ venˇ yaˇ hpehꞈ sheˍ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ Sawˉdonˍ venˇ lo g'awˬ shiˍ tawˆ e tcuh ve kaꞈ, tawˆ e maˇ haˉ maˇ tawˆ e gaˇ, tawˆ e bawˬ ve k'oˆ ve, venˇ oˇ ve hk'aw chehˇ pehˍ ve. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui ve laꞈ sheh htaꞈ g'awˬ leh g'uiˇ tawˆ e ve. G'uiˇ tawˆ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le, awˬ miˇ ma nyi ma hk'aw lo heuˆ jaˇ sheˉ lai jaˇ, Sawˉdonˍ venˇ htaꞈ maˇ hpaˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi leh hk'aˬ hk'e k'ai le, aˉ lehꞈ meuˇ dawˬ hpehꞈ tehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, miˬguiˬ chi ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh ngaˬ hui chehˇ tuˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ ti awˬ tehˬ awˬ na co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ G'uiˬsha gu teh ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ-ehˍ, shu hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e k'oˆ ve, shu hk'aˬ hk'e caˇ k'o chi hk'e caˇ k'ai ve, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ Lawˇtaˍ hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve chi awˬ hk'a leh, miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve, miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ maˇ uiˍ tuˬ, miˬguiˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ keu-a leh k'awꞈ pfuhˇ tiꞈ-a leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve k'awꞈ yuˬ-a leh g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ yaꞈ daꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hk'e le maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, teˇ g'aˇ dawˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ awˬ to yaˇ nehˬ htaˇ k'oˆ naˉ, teˇ hkui awˬ mawˇ awˬ mawˇ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'e ceh ceh tuˉ maˇ mawˇ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kehˉ k'awꞈ tuˉ mawˇ-a ve naˉ le. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, chi beuꞈ suhˍ le yoˬ. Awˬ g'uˬ tehˆ naˍ ve pa taw leh suhˍ. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, a lo shuˉ dawˬ jaˇ, shuˉ dawˬ ve k'oˆ ve, puiˉ hk'a dehꞈ dehꞈ ve le, zuhꞈ tu la k'o dawˬ chehˇ ve k'o, ngaˬ awˬ shuˉ maˇ dawˬ. Teˇ geh te leh, teˇ geh awˬ chawˇ te leh, te ngaˬ zuhꞈ kuiˬ kaꞈ teˇ geh tiˉ zuhꞈ ve. Ngaˬ mawˬ k'o yawˇ mawˬ hk'e, yawˇ mawˬ ngaˬ mawˬ hk'e le, ngaˬ awˬ chawˇ ve, ngaˬ awˬ chawˇ ve teˇ g'aˇ. Hk'e te leh, hk'aˆ hk'aw chaw yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, chi ve nyiˇ g'aˇ chi hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ teˇ geh awˬ chawˇ te ve le kaꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve le ngaˬ yawˇ htaꞈ. Hk'e te yawˇ shuˉ dawˬ jaˇ k'oˆ ve, te shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, nawˬ meh hk'aˬ hk'e te chi hpaˇ awˬ chawˇ te leh teˇ geh chehˇ g'a le, awˬ paˇ ceh laˬ laˇ kaꞈ shuˉ nuˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve k'o, ngaˬ awˬ maˇ nuˬ a paˆ k'o le, chehˇ maw jaˇ-oˬ ve pa taw leh, yawˇ geh chehˇ maw jaˇ-oˬ pa taw ngaˬ shuˉ maˇ dawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ nuˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yawˇ paˇ chehˇ maw jaˇ-oˬ pa taw leh teˇ geh chehˇ jaˇ ve pa taw leh. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ maw jaˇ ve pa taw leh, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve, fuiˍ daꞈ maˇ g'a ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la puiˉ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ awˬ leh meuˇ teˇ k'oˆ leh yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ bvuhꞈ aˉ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh, 2 Tiˆmoˉseˍ chi Pawˇluꞈ bvuhꞈ leh, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-a ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui g'aw taˍ ve ka naˉ ehˉ 10 awˬ g'uˇ suhˍ ka naˉ ehˉ 1 htaꞈ ngaˬ hui taˍ g'aw yaꞈ la k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 1 ngaˬ hui taˍ g'aw yaꞈ la k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la laˇ k'o, chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ e tuˬ le, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Pawˇluꞈ yawˇ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, caˉ leh ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 10 htaꞈ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le gaˬ la leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ ti awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ-a. Beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a. Ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˍ k'ai tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Tiˆmoˉseˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ le, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw oˇ hk'e le teˇ hpaˍ henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpanˍ laˬ ve, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a ve, suh k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve, beˬ ve lawˇ ve a yawˇ hui hk'aˬ hk'e te g'aˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Tiˆmoˉseˍ ve awˬ pi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve nyi leh henˇ yuˬ k'oˆ ve, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te yeunˇ hkanˍ chehˇ ve, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ tehꞈ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui nyi leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ chehˇ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ hk'e leh, hpu shi yehˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ chi teˇ moˍ aꞈ chehˇ kaꞈ mvuhˇ teˇ moˍ aꞈ pawˆ keu, mvuhˇ teˇ moˍ aꞈ chehˇ kaꞈ nuˇ teˇ moˍ aꞈ pawˆ keu le. Awˬ leh meuˇ k'o hpu g'a tuˬ ve ceh te ve, hpu g'a laˇ law k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ te k'ai ve hpehꞈ k'ai ve chi hk'e hpehꞈ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ gaˬ laˇ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve le. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai mawˬ le. Chi ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ tehꞈ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw fawˉ mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'e le ve g'a hkanˍ g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Chi ve htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ gu laˇ peˍ laˇ pa laˇ biˇ la tcuh g'a ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ tiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, oˇ, chi maw maw chehˇ maˇ g'a le. Teˇ naˍ liꞈ maˇ k'oˆ, teˇ nyiˇ chi miˬ niꞈ ceh k'oˆ laˇ kaꞈ, a lo lo hk'e naˉ naˉ k'oˆ gaˇ ve, tawˇ peh ve caweh meh liꞈ hpu a shu kaꞈ cawˬ ve kaꞈ g'aw nyi puiˉ teˇ g'aw g'a teˇ yaweh hk'e naˉ naˉ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ha lehˬ tuˬ ve baˆ law g'uiˬ law le pehꞈ pehꞈ tzuhˆ tzuhˆ ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ yaw k'o, teˇ naˍ liꞈ liꞈ mui a kaꞈ teˇ hkui tiˉ hk'e le k'ai, hoˇ yaꞈ nyi meh shaˍ g'uˇ kaꞈ gaˬ law le, hk'e k'ai meh le, maˇ bvuhˆ bvuhˆ e k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ gaˬ laˇ k'o, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ ceh k'oˆ chehˇ kaꞈ, oˇ maw jaˇ yaꞈ piˇ shawˉ teˇ shehˆ k'awꞈ k'oˆ lo chi shehˆ tehꞈ lo hk'e laˬ ve le maˇ na gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ co awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, cawˇ maˇ cawˇ daꞈ maˇ daꞈ ve ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a ve, ponˬ maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ chehˇ le. Beˬ ve lawˇ ve ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ tiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ehˉ 22, 24 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ehˉ 22, 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh maˇ g'aꞈ te maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw hk'e leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'aˬ ma ma gaˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ka hui a kaˇ leh chi ma ma gaˬ-oˬ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aꞈ te ve hk'aˬ nyiˇ ceuˬ gaˬ-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a maˍ laˇ ve maˇ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'aw ve kaꞈ g'aw jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ g'aꞈ te ve i jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'e leh ehˍ hk'ehˍ lonˉ maˇ mvuhˇ miˬ laˇ-oˬ yaˇ ehˍ hk'ehˍ awˬ ha te maˍ laˇ leh awˬ leh meuˇ ehˍ hk'ehˍ awˬ ha te paˍ, ehˍ hk'ehˍ te paˍ hk'aˬ hk'e awˬ leh k'oˆ leh maˇ mawˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ehˍ hk'ehˍ awˬ ha te paˍ ehˍ hk'ehˍ lonˉ awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw leh maˇ g'aꞈ yuˬ maˇ g'aꞈ te ve chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o le. Htaiˇ hkawˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'aw leh maˇ g'aꞈ te ve chaw chi lawꞈ lu, lawꞈ lu chi htaiˇ hkawˇ k'o kawˇ lawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o vawˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi ehˍ hk'ehˍ paˍ lonˉ te k'o aiˬ vawˆ teˇ tiˉ ve yonˍ maˇ hpehꞈ ve chaw le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve chaw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'aw leh g'aw baꞈ k'oˆ ve na leh na baꞈ k'oˆ ve mehˆ yuˬ tiˍ g'awˆ tiˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.